M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero tsiku lachitatu pa 3 Septemba. Ndipo lero mpingo ukutipatsa munthu wina wamkuludi akutchulidwa Gregorio Wamkulu, papa komanso doktora, mphunzitsi wa mpingo. Papa Gregorio, ena mwa inu munamva zauti Gregoriano, nyimbo timayimba mbuyomu, Gregoriano, nyimbo timayimba mchalichi, anayimbitsa papa ameneyo. Iye anamalira mchaka cha 604, sono tidakali pachiyambi pa mpingo. Munthuyo nali wamkuludi, anapanga zazikulu, anatuma anthu kuti akafalitse uthenga wabwino ku England. Anatuma anthu 100 kuti ayambe kufalitsa uthenga ku England iko kuti asanduke akhristu. Papa Gregorio Wamkulu, Gregoriano, timayimba mvuyo mucho. Kyrie eleison. Ndiye Gregoriano imeneyi inafe tikuidziwa. Anayimbitsa ndani? Papa Gregorio. Mawu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo woyera kwa Kolose, mutu 1 ndime ya 1 mpaka 8, amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a George Maloza kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Luka woyera mutu 4 ndime ya 38 mpaka 44, amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Kuki, achipani cha Montfort Missionaries SMM, kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu ankalata ya Paulo kwa Kolose. Ndine Paulo, mtumwi wa Khristu Yesu mwakufuna kwa Mulungu. Ndili limodzi ndi Timoteyo m'bale wathu. Tikulembera inu osankhidwa ndi Mulungu okhala ku Kolose, abale athu okhulupirika mwa Khristu. Mulungu Atate athu akukomereni mtima ndi kukupatsani mtendere. Tikamakupemphererani nthawi zonse timathokoza Mulungu, Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Timathokoza chifukwa tamva kuti mumakhulupirira Khristu Yesu, ndiponso kuti mumakonda anthu onse a Mulungu. Gwero la zonsezi ndi chiyembekezo chimene muli nacho chodzalandira zimene Mulungu akukusungirani kumwamba. Mudamva za zimenezi pamene mawu owona adakufikani poyamba paja. Mawu owonawo ndi uthenga wabwino. Uthenga wabwinowu ukubala zipatso ndi kufalikira pa dziko lonse lapansi, monga momwe wachitiranso pakati panu, kuyambira tsiku limene mudamva ndi kumvetsa za kukoma mtima kwake kwa Mulungu. Mudaphunzira zimenezi kwa Epafra, mtumiki mnzathu okondedwa. Iye uja akugwirira ntchito Khristu mokhulupirika m'malo mwathu. Ndiye amene adatidziwitsa za chikondi chomwe Mzimu Woyera adayika mwa inu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Tili pa Luka mutu 4 kuyambira ndime 38 mpaka na 44. Pa nthawi yomweyo Yesu adanyamuka nachoka ku nyumba ya mapemphero kuja, nakalowa mu nyumba ya Simoni. Apongozi a Simoni ankadwala malungo akulu,
ndipo anthu adapempha Yesu kuti achitepo kanthu. Yesu adaweramira pa iye nazazira malungowo, ndipo malungo aja adatha. Pomwepo amayi aja adadzuka nayamba kukonzera anthu chakudya. Dzuwa likulowa, anthu onse amene anali ndi anzawo odwala nthenda zosiyanasiyana adabwera nawo kwa Yesu. Iye adasanjika manja pa odwala aliyense nawachiritsa onse. Nayonso mizimu yoyipa inkatuluka mwa anthu ambiri ikufuula nkumanena kuti, inu ndinu mwana wa Mulungu. Koma iye adayidzudzula osayilola kuti ilankhule, chifukwa idadziwa kuti analidi mpulumutsi wolonjezedwa uja. Kutacha, Yesu adachoka ku Kapernao kuja napita kumalo kosapitapita anthu. Makamu a anthu adayamba kumufunafuna, ndipo atampeza adayesa kumuletsa kuti asawasiye. Koma iye adawauza kuti ndiyenera kukalalika uthenga wabwino wonena za ufumu wa Mulungu ku midzi inanso, pakuti ndizo zimene Mulungu adanditumira. Motero ankalalika mu nyumba za mapemphero za ku Yudeya ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristu. Tikupitiriza nkhani imeneyi, nkhani ya Jubili. Lero Yesu tikuona kuti akupita ku nyumba ya Simoni. Jubili ndiye kumasula, ndiye kuchiritsa, kuti munthu ayambe moyo watsopano, akhale umasuka, mtima wake ukhale umasuka, amve uthenga wabwino, amasulidwe mu ndende ya tchimo. Ndiye Jubili, kusintha, kuyamba moyo watsopano. Ndiye lero tikuona Yesu akupita, taonaninso nyumba, usatinso nyumba ya Mulungu ya mapemphero, mu nyumba ya munthu, nyumba ya Simoni. Ndiye kuti Jubili yenera kugwira ntchito kwathu, yenera kuyamba kugwira ntchito ku banja lathu. Yesu akumasulira anthu kwathu. Chika Jubili ubwino wake tingati kupempherera ife tomwe, kupempherera anthu akufa, kwa makamaka kupempherera abale athu amene sakupemphera kapena kudwala. Ndiye Jubili ayenera kumasulidwa. Tiwapempherere aliyense onse amene akusowa kutani kumasulidwa, kandi matenda amthupi kandi matenda amzimu, kuti amasulidwe alandire chani? Chipulumutso. Ndiye Jubili. Lero Jubili yenera kuchitika. Akupita ku nyumba ya Simoni, apongozi yake akudwala. Tikumva chani? Dzulo tinamva kuti anazazira mzimu woyipa uja, tuluka. Lero akutani? Akuzazira malungo. Chokati matenda ena ndi ena nkutheka twete akuchokeradi kwa woyipa uja, ndi Yesu akuzazira. Sakatati kunena kuti wachira monga mene amachitira ndi anthu ena, kumayika dzanja lake nkumachira. Ayi, akuti nazazira malungo. Ndiye kuti panali kuposa matenda, panali china chake chimene chimamanga munthuyo. Chifukwa chake tikamapemphera munthu tisaope kupempha Ambuye Mulungu kuti achotse chimene chikupangitsa matenda. Chinzimu choyipa chita kukhalapo, osati nthawi zonseti tikulupire kuti matenda atakuchiritsidwa ndi mankhwala. Ndiye koma Yesu lero tikumva kuti akuzazira malungo, kusonyeza kuti akulamula chinzimu choyipa chimene chikupangitsa malungo. Sikuti malungo onse akubwera chifukwa cha woyipa uja, ayi, koma lero tikumva kuti nkutheka kuti zitere. Ndiye akulamula, akuzazira, choka, tuluka. Mayi uja nkumachira.
tikumvanso kuti nanga si Yesu akuchiritsa anthu ambirimbiri ndi anthu omuzima kuti ino musachoke. Yesu anapita kukapemphera anthu kumamfunafuna, anthu kufunafuna Yesu ndiye khalidwe linanso limeneli. Abale okondeka, ngati talowadi mu jubili yathu nkufuna kusintha nkulandira chipulumutso, tikamfunefune Yesu nthawi zonse, usati kumangopemphera kamodzikamodzi. Kusinthiratu, kupemphera kunyumba, kuchalichi mpakati, kupemphera nthawi zonse, kupemphera. Tikamapemphera ndiye sitidzatopa kugeranso ntchito yathu, ndipo Mulungu adzadalitsadi ntchito ya manja athu. Tizigwira ntchito pa khomo, tikamapemphera tizamvetsa kuti tiyendadi kuthandiza anzathu, kupeza zofunikira za moyo wathu kuti zithandizenso anthu ena. Abale okondeka, tiyeni tifunse, kodi inuyo, ineyo, kodi mwamfunafuna Yesu? Mwamfunafuna Yesu? Tamva za Gregory anatuma anthu ku England kuti anthu adziwe Yesu, nanga ife amene tikumudziwa timukudziwadi? Kodi tikupitirizabe kumufunafuna kuti tikhale otsimikiza koposa za chipulumutso chathu? Kumfunafuna Yesu. Anthu aja anampeza Yesu kuti Yesu mwanali kuti, ndiye anapempha kuti chonde musatisiye. Ndiye pempheroli. Abale okondeka, ifenso tinene kuti Ambuye chonde takufunafunani, takupeza, chonde musatisiye. Ambuye Yesu chonde musandisiye, ndakupeza, ndakupeza, ndakupeza. Augustino yera manena kuti Ambuye Yesu, ine mpumulo wanga ndizapeza kuti mpumulo. Ndizapeza mpumulo pakapokhapo nditakhala mwa inuyo. Kupeza Yesu. Chonde Ambuye Yesu musatisiye. Mbanja mwathu tamanga ukwati, tili bwino tikupemphera, kena kasinthu zikuyamba kuyenda moyipa, zikuyamba kusinthika, tikuone kuti Satana kwayamba kugwira ntchito kumapasula, kuti chonde Ambuye musatisiye. Chonde Ambuye musatisiye. Tikusabe kuti inu mukhale nafe mbanja mwathu. Tinene poyera, Ambuye chonde taonani zinthu zina ndi zina sizikuyenda, sindikupeza ntchito, ndipo mbanja mwathu sitimamvana, ndipo sitimalankhulana, ana athu kulowerera. Chonde Ambuye musatisiye, ndife ana anu. Pemphero limeneli lisachoke mkamwa mwathu. Ambuye musatisiye, tikukusowani, tikufunafunani. Mutitandize kuti ife tizikufunafuna nthawi zonse mpaka natikupeze osakusiya. Mu dzina la mphamvu la Ambuye athu Yesu Khristu. Amen.